Inhawi hi kan ti hle a hi. Hi an ti khawp el. Hi. Ieng position am a ni le hi, a bei a thlalak dan hi. A in pose hi. Hi. Kawte tlung te am an hawi ti ni. Khei khi. Tuna Shahrukh Khan an pose hawi bak el a khi. Nunghak Kimi hom hi aw. Kimi ka ni naw. Nunghak Kimi hom kui aw. Ka mu rin chuka. Kolasib KTP chu kan kim vang a ni vawisun. Pakhat a um naw. Ni, pahni pathum. Ni. Aw lai khusan bum rumin. I man tan ieng bat, ieng festival am a ni thaw kha? Jatinga festival a thawna. Jatinga festival an thaw phat le. Khi lai tlang khina Jatinga festival, ieng khat le i mi bat ti kha? Bird watching center. Bird watching center a khi lai sak lai khina chung lai hin. I an ni Haflong a inlar em em kha. Hindi ṭawng khawma zuk dek ro. U pahari zu he. I me ti thing lo ta. Le ching ban ti mi. Bird watching. Bird watching center. U pahari, u Tikri जहाँ काला सा नजर आ रहा है, उसी पहाड़ी है। ये जो है यहाँ पे जतिंगा फेस्टिवल यहाँ पे मनाता है या एंजॉय करता है यहाँ पे। बिल्कुल ब्यूटीफुल ase जगह तो, ओए ओए बालो। Oi, oi. Oi, oi, hoise, sob balo, balo. Nani babu? A hmun chun hoi khawp el a hi di di a. Tulai a lo inṭhal sawt ta leiin a ṭawl deu ta hi. A hring lai chu maw? A hring lai chu, a hring ta pen a nih. An hoi a nih. Aw. Hi lai hin hoi lo an ta hi. Puk sung ni awm tak a va bel. Hi, an hang post zo ta, an hung ta. Hi, khawlai leng kan pel sup sup el. Khi lai khi a hring lai chu. Khi lai khi a hring lai chu, hring du pel an ti nih. Hi, an hoi khawp el hi. Khawm ding, khawm ding. Hi. Chit thei deu an ti thung a si hai. Thung lai hi a chin deu an ti char tin, char char. Hai, hi ni a hmun hoi khawp el. Ni raw se, po kha ni raw se, hin sum up kiya jai. Video.